da kung kapasalamatan kambe ding karelang pamilya, Edwin and Teresa Donna Coros, Joan Cudia, Vic and Lani Manalang, para king 20 years wedding anniversary, Edgar and Elsa Dabu, para king 25th wedding anniversary. Birthday blessing, Loreto Bitug. Para king special intention, kambe da ring karelang pamilya, Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Board Member Mylene P. Cayabyab, Mayora Esmeralda G. Pineda, Aurora Manuel, Zenaida Banzil, Floralyn Simbulan, Francis Ray Banzil, Jericho Sanyes, Francisco Pelayo, Chris and Mel Imbo, Doktora Trinidad Arcila. Para king malagwang kapaladan dari Bernadette Lim, Maria Cristina Arumin, Leonora Dizon, Victoria Manyo, Estela Morales, Edna Austria, Josefina Garcia, Jesus Nicdao, Ernesto Dabu, Valeriana Pelayo, Jomer Alipio, Jeff Mongcal. Ganakan tala naman pu ring kalaguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ri Emilio Lingad, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Fausta Martinez, Carlos Malyari, Leticia Manabat, Adrian Bitug, Gloria Masa, Purificacion, Regina Garcia, Adoracion Ronquillo, at ding maldang kaladua king purgatorio. Panayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu isadya na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. Isadya ing dalan ning Ginu, ding bunduk ipatag na la. Daratang yang Talapagligtas, king tau king sala mibabad. Panayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu isadya na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan ning Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisanmetung king Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusyan deting banal a misteryo. Ika ing Ginu, ing kekaming Dios, a tatalan king gamat mung wanan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ika ing mitubud karing mawalang talapanaral, a tatayid king kekang balayan papunta king kaligtasan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika ing mamantabe kekami papunta king kapayapan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa, ipagkalub mu kekami ing tula ning kekang lugud. Ban asadya mi ya ing dalanan nang Kristong Ginu mi. Sapan mu ke sanang sumuyu keka at king metung at metung. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Aku ing Ginung kekang Dios, pasiknangan da ka, at keka kakung sabian. E ka tatakut, saupan da ka. Ing Ginu sasabian na, Israel, agyang malati ka ampong mayna, e ka sana tatakut, saupan da ka. Aku ing banal a Dios ning Israel, ing magligtas keka. Gawan da kang anti ing metung a pidadaran, metung a bayu at mataram a kasangkapan. Daran mu la ring bunduk at keka lang lasawan, at gawan mong alikabuk ding sablang bunduk-bundukan. Keka lang iyatsa king matas, isulapo na ning angin, at isalbag na la ning alisus. Kanita, ika, tumula ka, uling aku ing kekang Dios. Aku ing kekang purian, ing banal a Dios ning Israel. Potang ding memalen ku king pamangailangan da, manintun lang danum, at potang langi la king kau ring karelang akmulan. Kanita, aku ing Ginu, pakibatan ku ing karelang dalung. Aku ing Dios ning Israel, kapilan man e ku la gulutan. Gawa kung dakal a ilug a mamagus, busal da ring malanging bunduk-bundukan, at sibul a magus karing kapatagan. Palto kung dakal a danum king disyertu at batis king malanging gabun. Patubuan ku la king disyertu ring dutung a sedro, akasya, mirto at olibo. King malanging gabun, kakewan kaku lang palto, kakewan da ring dutung a sipre, ampong pino, at dutung a yunipero. Akit da iti ring tau, at abalu ra king aku ing Ginu, ing kaniti pepasari. Akua rang aintindian king ing banal nang Dios ning Israel, ya ing mekapalyari kaniti ngan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu, banayad ya king pamimua, at ing lugud na e kukupas. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu, banayad ya king pamimua, at ing lugud na e kukupas. Ibulalag ku ing kekang kamalan, o kakung Dios at Ari. Alang angga ing pamipasalamat ku keka. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing keyang lunus atyu king sablang dapat na. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu, banayad ya king pamimua, at ing mapaglunus ing Ginu, banayad ya king pamimua, at ing lugud na e kukupas. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasya king Mayap a Balita agpang kang Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, nganang migsalitang Jesus, Sasabian ku kekayu, karing sablang linto keti king yatu, ala pang linto marangal kesa kang Juan. Makanyan man ing pekamababang tau king kayarian ning banua, bagit ya karangal kesa kang Juan. Manibat na kanitang manaral ya i Juan a maminyag, anggang ngeni, ing kayarian ning banua, e re patugutan ding taung marok a lub, at sasamsaman deng sapilitan. Uling ding sablang propeta at ing kautusan, angga na king panaun nang Juan, memagsalita la ngan tungkul king kayarian banua. Nung buri yu lang paniwalan, i Juan ya ing Elias a mipangakung datang. Nung atin kayung pakiramdam, makiramdam kayu. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Medyo mapamirait yang bagya ining ebanghelyung mebasa, no? Nung e taya lubusan aintindian. Dakal a ngening panaun a iti, deng gagawang bage-bage mangasakit. Alimbawa, ketang minunang, ano, pilan pa namang banuang milabas, no? Itang ausan tamung Tour of Luzon, bale pa itang Tour of Luzon, na? Itang mag-bike, kaya sa competition. Ausan tayang Tour of Luzon, bale pa ita. Imagine mu lan, e, pilan, almost 1 month or more than 1 month, no? Mag-bike lang alang patugut, no? Itang pagal dang sakripisyu, ne? Lalam ning aldo, kaya mumuran, magsakripisyu. Para nanu? Para nanu? Itang karelang award, ha? Pekamagaling la, pekamabilis lang, at pekamalakas la stamina, at atin lang premyu, cash premyu, ampo pang trophy, no, e na sa makanyan. Keng boxing, no, mipapanumbuk lang alang patugut, mipapanasakit la. Para nanu? Para pera, pakwaltan, ampong karangalan, no? Bage-bage deng aliwa, kakawe, ko-cross deng dagat, kapamilatan ning pamangawe, o gagamit lang robot, robot, e robot, robot, no? Para nanu? Prestige. Para sumikat la. And then what? Nanu nga pala ra? Nanu nga pala ra? King ebanghelyo mebasa ngeni, nganang sasabi nang Jesus, karing sablang taung mibait keti king yatu, i Juan a Maminyag yang pekamarangal. Karing sablang taung mibait keti king yatu, i Juan a Maminyag yang pekamarangal. Pero ngana, itang pekamalating dili tau, o pekamababang diling tau king kayarian ning Dios, higit yang marangal kesa kang Juan. Nang buri nang sabian nini? Nang buri nang sabian nini? Ha? Aintindian ye? Daramdaman yu ko? Pakiramdaman yu ko? Daramdaman yu ko at pakiramdaman. Kasi makaini, metung yang kabalintunaan, no? Ining kasabian nang Jesus a ini. Nang buri nang sabian nang Jesus, i Juan yang karing sablang taung mibait keti king yatu, i Juan yang pekamarangal. Pero itang pekamababang dili king kayarian na ning Dios, igit yang marangal kesa kang Juan. Well, mumunang dili, salita nang Jesus ini, e para ibaba ne dangal. I mean, ipayala nang bahalang Jesus ing depatan nang Juan. Ay ali naman, e makanyan buri nang sabian. Ing buri nang sabian, ing parangal ning yatu. Kasi marangal, tuturing yang marangal i Juan. Uling, karing sablang propeta, i Juan mu yang menakit king kayang propesiya, ha? King kayang panaral, king kayang pagsadya. Ha? Ding propeta memagsalita la tungkul king daratang a Mesias. Manulala mu, e de ne man balu nung ninu ing Mesias a yan, e re ikit. Anggang mu ketang makiramdam la king mensaheng buri nang ipasyag karela ning Dios. Angga la karin. Pero, e re kakilala. I Juan a maminyag karing sablang propeta a migsadya king panyatang na ning Mesias, ya mu bukud ing menakit. At sinabing, "O yan ing Kordero ning Dios, o yan ing milalako king kasalanan ning yatu." Tengala neng Juan, tengala neng Juan Bautista ing kayang pamalita. Igit yang e palak wari karing sablang propeta. So, karangalan ya ini. Karangalan a menibat king tau. Karangalan a menibat king tau. Dapot, ing karangalan a manibat, ing karangalan a panyukad karing tau king kayarian ning Dios, e re kaparehu ning panyukad a karangalan keti king yatu. Anya pin ing pekamarangal dili keti, igit yang marangal itang pekamababa king kayarian ning Dios. Uling e parehu ing pamamie parangal king kayarian ning Dios ampon keti king yatu. Ampon keti king yatu. Ing parangal ning yatung iti, pansamantala, e manatili. Ing parangal a babie na king kayarian ning Dios, manatili. Angga king alang kawakasan, manatiling alang kawakasan ing parangal a babie king kayarian ning Dios. Anya, higit yang marangal ing pekamababang dili king kayarian ning Dios kesa kang Juan a pekamarangal keti king yatu. Dapot ing karangalan a pisasabian na ini, e ya simpleng akakamtan. Ing karangalan king kayarian banua, e simpleng akakamtan. Pakipaglaban ya. Pakipaglaban ya laban king dewakan. Pakipaglaban ya ban patunayan ing karapat-dapat tamu king kayarian na ngayan, no? At iti masakit. E simpleng gagawan, no? Ding aku pin, ding boksingero, ding athletes, magsakripisyu lang e makanyan-kanyan, pati bie ra tataya ra. For what? Karangalan, prestige, money, wealth, and so on. Para mu kanita. Ngeni, makanyan mu naman, ing karangalan king kayarian ning Dios, pagsakripisyuan mu naman, pagtayang bie, ila pin ding kekatamung martyrs, no? At iti e simpleng paralan. Halimbawa, mananung paralan ing sasabian na kekata ning Ginu, ya pin ing pamakipagkalmu nang dili king dewakan, king dewakan. Makananu mung labanan ing dewakan? Makananu mung supilan ing dewakan? Kapamilatan na ning alang patugut a pamanalangin. At iti e simple. E simpleng itang ing patawaran me ing taung mikasala keka. Patawaran me ing taung mikasala keka, lalung-lalu na nung ing kasalanan na maragul a maragul. It's not, it's a big deal. It's a big deal. Saupan me ing taung pakakalulu, magobra ka at magpakapagal, ala kang panayan nanu mangablas, e ka manayang papuri, e ka manayang papuri, e ka manayang nanu mangablas. Nune gagawan mu ini, uli na mu ning lugud mu king Ginu. It's a big deal. Ing magsakripisyu ka para king kapakanan da ring aliwang tau, it's a big deal. Pero magsakripisyu ka para king sarili mu, oh, it's okay, no problem. Para keka, panakitan mu. Agyu mung, pero magsakripisyu ka para king panakitan da ring aliwa, oh, it's a big deal. Masakit. Masakit ing maglakbe, masakit ing dadalan king pasbul king kayarian ning Dios. Nya maralas, potang ilarawan ne, ing pasbul ning kayarian ning Dios ngana, makiput ya. Anya magpursigi ka, mangagasgas ka, manasakit kang magpursigi para milub king kayarian na ning Dios. Uling maskup ya ngana ing pasbul ning kayarian ning Dios. Maragul a sakripisyu. Pero, nanung sasabian na ning mumunang pamamasa, e kayu tatakut, saupan da kayu, ngana king libru ning Propeta Isaias. Kang Isaias ya pin, wa. E kayu tatakut, saupan da kayu, ngana ning Ginu, king mumunang pamamasa. At karin tamu manalig ing kekatang pamagtiwala king Dios. Karin tamu manalig, ban alampasan tamu, alabanan tamu, asakripisyu tamu ing dapat isakripisyu para kamtan taya ing kayarian na ning Dios. Ban kamtan taya ing kayarian ning Dios. So, metung yang pamagkapilit, metung yang maragul a pagsubuk, no? Pero, ngana pin, nung magtiwala, isipan yu namu, patse magbangku kayu. Magbangku, ha? Male-male yu, ining manager, e na ko lokwan. Yet magtiwala kayu. Magtiwala tamu keng tau. Magtiwala ka keng tau. Potang sake kang aeroplano, makasiguradu kang itang piloto, magaling ya, e la yang, e biasang magkamali. Pagkatiwala tamu ing sarili tamu kareng kekatamung drivers, kareng kekatamung piloto. Kaya nga pung Ginu, e ta agyung magtiwala. Uling ing Ginu mismu yang sinabi na, lumipas ngan ing sabla ngana, dapot ding amanu ku, e la lumipas. Matupad at matupad la ding kanakung amanu. Metung yang kasiguraduan a likwan na kekatamu ning Ginu. So, ining buri nang ipasyag niting masalimuut a amanung silita na kekatamu ning Ginu, no? Alang aliwang, i Juan yang pekamarangal diling karing taung mibait keti king yatu, pero ing pekamababang dili king kayarian ning Dios, higit yang marangal kesa kang Juan. Dapot ing maging marangal keti king yatu, maragul a sakripisyu para maging marangal ka, para manakitan ka, para maging mayupaya ka keti king yatu. Ha? Pero nanu nga pala mu king sakripisyu mu keti king yatu? Ha? Upaya, dangalan, pibandian, a mawawala. Dapot, ing panyukad king kayarian ning Dios, no? Sakripisyu ya namang maragul. Pero ing akamtan mu, ala yang angga, ala yang kapupusan. Pero mangaintulid yang maragul a sakripisyu. Dapot e tamu tatakut magsakripisyu. E ta tatakut magtiwala king Ginu. Uling dinan na katang assurance, marapat at marapat ing sablang sinabi na. At e tamu tatakut mamarap king nanumang pagsubuk. Bakit? Uling saupan na katamu. E ko tatakut ngana king mumunang pamamasa, saupan da kayu. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Kapatad, manalangin ta king Dios, ing Ibpang mayupayang tutu, a mitubud king kayang Anak a panayan da ring sablang bansa. Nga tamung sumabi, Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para king maglakbe balayan, para king Santo Papa, ring kekatang obispo, pari, relihiyoso at magpari, at sablang magobra para king panyatang ning kayarian ning Dios, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para karing sablang bansa, mitipun la sana king kayarian ning kapayapan at hustisya nang Kristo, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para king kasnawan da ring kalulu, tula ring ating kapanamdaman at kaligtasan ding malulupig, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para kekata ngan, libutad ding tula at lungkut ning bie, parati ta sanang pagimbutan ing panyatang nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ginu, ikaming mikabus ibat karing tanikala ning pamikasala, mitmung tula ke sanang manaya king panyatang na king ligaya ning kekaming Talapangabus. Potang ibulalag na king yatu ing kekang upaya at lugud. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing gamut mi darala mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, papanalan mu sa aduan mi, balang paninap, pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pagkamal. King gamut mi darala mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, papanalan mu sa aduan mi. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, ibat king sablang pigkalub mu kekami, iyampang mi iting tinape at alak. Samantalang susuyuan da ka ngeni, tanggapan mu sana rening ain, at antabayanan mu kami king pangaku mung bie alang angga. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristo. Inya migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan paintulu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu, kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni paninayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, dirilit mi ing kekang ligaya. Len makibelang tung nang babie kapurian keka at ngami ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli na nita ipanega pu mi. Itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya. Bayu na kusang lub tinaun ing bie na king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat nang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring Nuan a Apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun. Apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kakambe ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu king kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamag-ari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mekabis kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panene at pagsadyan mi, panyatang na mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Timpang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini i Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Igan met ibalik ing bie na, makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka at ikabus mu kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka at iligtas mu kami. Ginu, lawen meng tanaman, ubas kekang tenam, at layun pepalabung. Malalan at milalako ne bie, ume na ka at diligan met ibalik ing bie na. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka at ikabus mu kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka at iligtas mu kami. ming malugud, iti sanang pamakinabang mi, ituru na keng lugud king kekang kayarian. Ing keyang pangaku at kapanayan, antabayanan na ke sana keti king yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan tayu pu ngening Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangun nang bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, bang magobra kami para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, e tamu tatakut pagpursigian ing kayarian banua, uling kasaup taya ing Ginu. Salamat king Dios.